Ha, bèk tapeugah meuseulaweuet keu Nabi nyan hanjeuet. Atra uroe nyoe meunoe, na ureueng nyang beungèh. Seulaweuet keu Nabi, kon seulaweuet keu Nabi mantong beungèh. Keu ureueng nyang peunan, keu ureueng nyang karang Barzanji nyan beungèh. Ha? Oh. Bukti jih lôn na pernah nyan lôn komen. Ha? Yo. Ha, lôn komen sebahagian daripada pernah haba Wahabi nyan. Peunan droe Wahabi Salafi. Ata kamoe boh nan Salafi di geutanyoe Sunni, beutôi-beutôi ahli sunnah wal jamaah, di awaknyan si Salafi cit. Jipeuseuleuboh nan, jipeuserupa nan ngon nan geutanyoe nyak teutarek ureueng laén. Haba geutanyoe meunyoe asai keu Salafi biasa atra droe tu. Ka di awaknyan Wahabi, Wahabi Salafi cit boh nan. Was-sunnatu in tarakaha, was-sunnatu in tarakahal musalli la ya'udu ilaiha ba'da talabbusi bil fardhi. Faman tarakat tasyahhudal awwala, masalan, fadzakarahu ba'da i'tidalihi mutasawiyan la ya'udu ilaihi, fa in 'ada ilaihi 'amidan 'aliman bitahrimihi batalat salatuhu. Au nasiyan annahu fi salati, au jahilan fala tabtulu salatuhu, wa yalzamuhul qiyamu 'inda tadzkiruhu, wa in kana ma'muman 'ada wujuban li mutaba'ati imamihi. Ka. Dan bermula sunat, dan bermula sunat, in tarakaha, jika itinggai ianya seseorang akannya perbuatan sunat. Oleh soe tinggai? Oleh musalli, oleh ureueng nyang sembahyang. La ya'udu ilaiha, niscaya bèk dikembali ianya si musalli ilaiha kepadanya buet sunat. Ba'da talabbusi bil fardhi, sesudah berpakaian dengan perbuatan peureulèe. Sesudah berpakaian dengan perbuatan peureulèe. Faman tarakat tasyahhudal awwala, maka bermula siman-siman nyang itinggai ianya man akan tasyahud nyang awai. Masalan, ulôn miseul akai sebagai, ulôn boh contoh akai sebagai contoh. Fadzakarahu, maka teringat ianya man akannya tasyahud nyang awal, ba'da, pajan masa teuingat jih, ba'da i'tidalihi, sesudah, ya, i'tidalnya seseorang, mutasawiyan, hal keadaan cot, ha? La ya'udu ilaihi, niscaya bèk jikeumbali ianya man ilaihi keupadanya tasyahud nyang awai. Fa in 'ada, maka jika kembali ianya seseorang ilaihi keupadanya tasyahud nyang awai, 'amidan, hal keadaan man, hal keadaan nyaman itu nyang sengaja, 'aliman, lagi nyang mengetahui, bitahrimihi, dengan hareuemnya kembali kepada tasyahud nyang awai, batalat salatuhu, niscaya bateulah sembahyangnya seseorang. Au, ataupun ikeumbali nasian hal keadaan man, hal keadaan nyaman itu nyang tuwoe, ha? Nyang lupa. Annahu, bahwa sungguhnya man, fi salati, itu sabé dalam seumbahyang. Au jahilan, ataupun keumbali keupada tasyahud awai karena bodoh. Fala tabtulu salatuhu. Ya, niscaya maka hana bateulah seumbahyangnya seseorang. Wa yalzamuhul qiyamu, dan lazem akannya man oleh berdiri, inda tadzkirihi, di ketika teringatnya seseorang. Wa in kana makmuman, dan jika na ianya seseorang itu makmum, ada, niscaya dikembali ianya seseorang wujuban, hal keadaan wajib, li mutabaati imamihi, karena mengikut imumnya seseorang. Imumnya seseorang. Ka? Hah? Jinoe masalah jih, apabila lé geutanyoe di dalam seumbahyang na takeubah buet sunat. Hah? Na takeubah buet sunat. Hana takeureujakan buet sunat. Nyan huköm jih han geubi lé geutanyoe ulang buet sunat tersebut apabila lé geutanyoe ka berpakaian deungon peureulée. Muphom? Tinggai buet sunat, tapi jinoe ka tatamong bak buet nyang wajéb, yaitu bak rukon. Nyang tinggai bunoe sunat, jinoe ka tatamong bak rukon. Ya, sunat nyang tinggai bunoe, peue nak, peue jeuet lom tacok lom keumbali? Han jeuet. Ya, meunan. Ka, faman tarakat tasyahudal awwala. Maka geupeugah, sidroe-droe ureuëng ikeubah tasyahud nyang awai. Hah? Ikeubah tasyahud nyang Nyang awai. Ha. Maka teuingat jih watée ka idong cot. Atra lheueh baca tasyahud nyang awai, lheueh nyan lheueh baca tasyahud awai kan sujud. Lheueh sujud, bak dong cot keudeh baru teuingat nyan. Ha? Watée ka jiiktidal keumbali. Meutingat itu, oh, ka pahala tu. Hana. Tasyahud awai droe keuduek tuwoe keu bunoe. Kiban cara? Ha, meunan. Ha? Nyan la ya'udu ilaihi geupeugah, han geubi keumbali jak duek lom lagée bunoe, jak baca tasyahud awai, han geubi. Fa in ada, meuseu seandainya pun dah keumbali keudeh bak tasyahud awai, keubah huköm. Fa in ada ilaihi amidan. Maka jika kembali ianya seseorang ilaihi kepadanya tasyahud awai, dan iteupeue, ha? Disengaja kembali dan iteupeue bahwa sajih han jeuet lé kembali, huköm jih hareuem. Ha? Hareuem lom kembali keudeh bak tasyahud awai, jika ka tinggai. Tapi sengaja cit. Dan iteupeue han jeuet lé kembali, huköm jih hareuem. Nyan seumbahyang jih pakriban? Batalat salatuhu. Oh, nyan lah seumbahyang ka bateue. Ha, meunan. Pakon, alasan pakon jeuet keu bateue? Pakon jeuet keu bateue seandainya jak kembali bak tasyahud awai nyang tinggai bunoe? Ka meunan? Li'annahu zada. Ya, qu'udan. Amidan aliman. Karena ka jak peuleubeh perbuatan duek. Karena baca tasyahud awai kan bak duek. Bunoe baca tasyahud awai ka tinggai di jih hana baca. Jak kembali lom keudeh bak duek sama dengan ka leubeh perbuatan daripada rukun fi'li. Ha? Ka meutamah duek. Ha, jadi meutamah duek dan dikarenakan duek nyan hana lé geupeurintah untuk kembali, maka melebihkan perbuatan nyang hana geupeurintahkan jeuet keu bateue seumbahyang. Ka. Au nasian annahu fi salati. Ataupun Lalée bak seumayang. Ha? Ataupun kon sengaja keubah, karena gara jahé, hana jiteupeue huköm keubah. Pernah, huköm keumbali bak tasyahud nyang awai apabila jih ka tinggai hanjeuet lé keumbali, hana jiteupeue jih. Jigisa teubat that. Nyan seumayang bagi ureuëng nyan hana jeuet keu bateue. Ha? Nyang jeuet keu bateue seumayang ureuëng nyang teupeue, nyang bahwasanya hanjeuet lé geutanyoe takeumbali bak tasyahud nyang awai apabila tinggai. Adapun bagi ureuëng nyang tuwoe ataupun bagi ureuëng nyang hana muphom teuntang huköm hareuem keumbali lom bak tasyahud awai, nyan ureuëng nyang model lagée nyan hana jeuet keu bateue seumayang. Hana jeuet keu bateue seumayang. Ha. Ka kan? Ka. Fala tabtulu salatuhu wa yalzamuhul qiyamu inda tadzkiruhu. Nah, meunan. Dan wajib akannya seorang oleh berdiri di ketika teringatnya. Bunoe jak duek bak that gara-gara tuwoe. Ha? Tuwoe. Ka tinggai bunoe sigoe tasyahud awai tuwoe, gara-gara tuwoe. Duek, jak duek lom tasyahud nyang awai. Duek tinggai ni. Nyan bak begitu tinggai, wajéb keumbali dong. Ha? Ka. Wa in kana makmuman, nyan bak surah bunoe taseumayang sidroe tu. Meunan? Jinoe tateukeudi lé geutanyoe taseumayang secara meumum. Ha? Nyan ada wujuban li mutaba'ati imamihi. Meunyoe lé geutanyoe tameumum, ka tinggai tasyahud awai bunoe, roh taduek balek, mungken seurangkang keu imum ka geudong cat, nyan langsong wajéb keudeh. Wajéb ikot deungon keu imum. Ka. Lakinnahu yasjudu lisahwi anha fi suratil adami. Ha? Akan tetapi, disujud ianya seseorang bagi sahwi anha daripadanya. Sunat pada surah ketiadaan kembali ataupun dikembali hal keadaan tuwoe. Ka. Tasyahud nyang awai tinggai. Hana baca bunoe. Hana lé keumbali, pi jak duek lom keumbali. Keu meunan? Nyan watée eunteuk karab béh seumayang dan sigohlom saleuem, sujud sahwi mantong. Ha? Geuyue sujud sahwi. Ha, ataupun gara-gara tuwoe. Pula geuyue sujud sahwi. Ataupun dikeumbali gara-gara tuwoe. Ha, nyan geuyue sujud sahwi mantong. Wa aradal musannifu bisunnati huna al-ab'adu. Ha, dan geuiradah, geumaksud oleh Teungku Musannif bisunnati di sinoe, itu sunat ab'ad. Sunat ab'ad. Maksud Teungku nyang geupeugah di sinoe, ya, nyang geupeugah bunoe pada salah satu awai, dan apabila tinggai tasujud sahwi, nyang maksud sunat hinoe adalah kon sunat-sunat hai'ah, peurasit sunat ab'ad. Ha? Sunat ab'ad nyang maksud Teungku di sinoe. Berarti nyang sunat bagi sujud sahwi. Sahwi. Ka. Ha? As-sittatu. Bermula dianya itu enam. Nah, jadi sunat ab'ad na enam Na enam macam. Na enam macam. Jadi bak sunat ab'ad nyan enam macam dan sunat bagi geutanyoe untuk tasujud sahwi. Sahwi. Wahia dan bermula dianya sunat ab'ad itu tasyahud nyang awai, ka saboh. Wa qu'uduhu, dan dueknya tasyahud nyang awai. Dan wal kunutu, dan baca kunut fi subhi, pada sembahyang suboh. Kana padum boh? Lhèe. Na lhèe. Lhèe. Ha. Wal kunutu fi subhi. Wa fi akhiri witri, dan baca kunut pada akhir witir. Witir. Fi nisfi sani min Ramadana. Nah, pada pertengahan yang kedua daripada bulan Ramadan. Ramadan. Wal qiyamu lil kunuti, dan berdiri bagi baca kunut. Nah, artinya, wa salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam fi tasyahudil awwali. Nah, oleh nyan, wa salatu ala Ali fi tasyahudi. Jadi, sunat ab'ad nam macam. Yang pertama phon, baca tasyahud di awai dan beserta duek. Ka meunan? Oleh nyan yang kedua, baca kunut. Pat baca kunut? Bak suboh, bak watèe suboh. Dan baca sunat ab'ad lom baca kunut bak seumayang witir, bak pertengahan yang kedua daripada bulan Ramadan. Oleh nyan yang keupeuet, wal qiyamu lil kunuti, nyan berdiri bagi baca kunut. Kunut. Nyan juga sunat ab'ad. Dong nyan berarti sunat. Ka meunan? Oleh nyan wa salatu ala Nabi, yang keulimong meuseulaweuet di ateueh Nabi pada tasyahud yang awai. Pada tasyahud yang awai. Nyan. Ka. Ka. Dan yang keenam, meuseulaweuet di ateueh Nabi bak tasyahud. Nah, pada tasyahud yang akhir. Nah, fi tasyahudil akhiri, bak tasyahud yang Yang akhir. Meuseulaweuet keu Nabi bak tasyahud yang akhir, nyan teumasuk ke dalam sunat ab'ad. Apabila tinggai lé geutanyoe tuwoe teuh tabaca seulaweuet keupada Nabi bak tasyahud yang akhé, ha, maka geusunatkan bagi sujud sahwi. Sujud sahwi. Ha, bèk tapeugah meuseulaweuet keu Nabi nyan hanjeuet. Atra uroe nyoe meunoe na ureueng nyang beungèh. Seulaweuet keu Nabi, kon seulaweuet keu Nabi mantong beungèh. Keu ureueng nyang peunan, keu ureueng nyang karang Barzanji nyan beungèh. Ha? Bukti jih lôn na pernah nyan lôn komen. Ha? Nyo. Ha, lôn komen sebahagian daripada pernah haba Wahabi nyan. Peunan droe Wahabi Salafi. Ata kamoe boh nan Salafi di geutanyoe Sunni, beutôi-beutôi Ahli Sunnah wal Jamaah, di awaknyan si Salafi cit. Pui ka jipeuseuleuboh nan, jipeuseurupa nan ngon nan geutanyoe nyang teutarek ureueng laén. Abak geutanyoe meunyoe asai keu Salafi biasa atra droe teuh. Ka di awaknyan Wahabi, Wahabi Salafi cit boh nan. Peue atra ipeugah iji. Watèe pernah ni ipeugah dalil masalah keu hanjeuet boh fidyah. Hareuem. Ha? Boh fidyah seumayang hareuem, hana dali. Hana lam kitab Syafi'i nyang ipeugah jih. Mana na lôn komen ilôn. Yue baca kitab bak jih. Ka baca kitab, memang kah ahli beudah agama, ka baca kitab. Keudeh na lam kitab Imam Syafi'i. Bak awaknyan meunoe, awak cok huköm bak langsong bak Quran. Ha, han patéh ulama. Ha? Nah, jinoe ka ipeugah ulama hai patéh. Nyang hai patéh Imam Syafi'i jih. Bukan cara han patéh Imam Syafi'i. Ulama, ulama. Ha, ipatéh jih, Imam Syafi'i hai patéh. Sedangkan Imam Syafi'i ahli ijtihad. Mujtahid mutlak. Mujtahid mutlak, ureueng nyan geucok kaedah antara langsong bak Quran ngon bak hadis keudeh. Meunan ureueng nyan. Sedangkan mujtahid-mujtahid tarjih, ureueng nyan geucok alasan saboh-saboh dali huköm bak kaedah-kaedah imum. Ka lheueh geusuet teulapeh ilèe. Ka lheueh geusuet kaedah-kaedah dari Al-Quran, geukumpolkan lé dalam saboh kitab lé imum, beudôh mujtahid tarjih untuk memudahkan pemahaman teuntang kitab, geupahami lom daripada kaedah-kaedah ureueng nyan daripada kaedah mujtahid mutlak. Nyan, meutali baca kitab bak si Wahabi nyan, ha, lôn peugah ilôn awak kah ka cok hadis. Ha, keudeh pernah ka cok huköm langsong bak Al-Quran atau bak hadis. Jak kirém, ya, ceuramah gurèe jih bak lôn. Ha, ipike lôn galak ku that ceuramah gurèe jih. Ha? Ha. Amai lôn kutanyong sagai bak jih. Meunyoe han ka patéh Imam Syafi'i, uroe nyoe ma'ruf nyang na di Aceh. Umumnya nyang na di Aceh, uroe nyoe geutanyoe tapeubuet seumayang hana di ateueh mazhab imum laén keucuali bak mazhab Imam Syafi'i. Yo. Imam Syafi'i sanggob geucok huköm dalam Al-Qur'an, cara-cara seumayang mulai phon tamulai takbiratul ihram hingga tasaleuem, geuteupat toh nyang jeuet keu syarat, toh nyang sunat, toh nyang wajéb, toh sunat hai'ah, toh sunat ab'ad. Siap kalon ayat keudeh meunyoe ka carông droe teuh. Toh ayat nyang menyatakan nyan saboh perbuatan lam seumayang nyan huköm jih nyoe sunat, nyang nyoe wajéb. Paham na? Nyoe. Tapi Imam Syafi'i sanggob untuk geupahami. Nah, di awaknyan, kai peugah Imam Syafi'i kon ulama. Beda nyang soe si nyang ulama teuma. Ha? Nyoe. Nyang kon ulama ke, beda nyang soe si ma. Yah ke, ma ke beda nyang. Nyang aneh jih meunoe. Ulama jiikot ipeugah, Imam Syafi'i hana jeuet taikot. Watèe ka lôn tanyong meunan, ibalek fakta, ijaweueb putra. Ibalek fakta, kamoe meunyoe ulama teutap wajéb taikot. Kirém video, pernah video gurèe jih bak lôn. Ha? Dudoe kai peugah, nyang kon, kamoe nyang maksud kamoe nyang kon pernah ulama mutaakhirin, Syekh Barzanji. Syekh Barzanji, syekh nyang pengarang buku dikir na. Oh. Nyan dipeugah kon ulama mutaakhirin. Jadi kon ulama akhir masa. Ka keunan teuma, ya ujong-ujong peureulèe nak peugah, ujong-ujong teuma hanjeuet meuseulaweuet hareuem keu Nabi. Hai dum pengarang Barzanji beungèh. Pengarang buku dikir beungèh. Nyan nyang peugah nyan pih Wahabi dasar di Aceh. Boh nan droe Abati. Sang-sang keu Abu Raya keudeh. Boh droe nan Abati dah. Dai meuiek dari tanglé, tanglé ra. Apa boh nan droe Abati? Nyoe na, na. Lôn komen sit lôn saja. Tapi Teh Nohat padum goe, padum boh pertanyaan nyang ka lôn lemparkan keupada jih, tapi meusaboh hana jaweueb. Peue jaweueb teuma han sép leumai. Mana aku peugah, aku peugah na dua boh empang teuk pertanyaan. Nyan memang ka jaweueb nyan na dua boh empang, dua boh empang teuk pertanyaan kita. Nah, meunan. Yo. Nyang siap untuk bersiap ka jaweueb. Nah, maka jih Imam Syafi'i adalah salah sidroe imam ahli ijtihad nyang gobnyan ureueng nyan adalah mujtahid mutlak geupeuna. Ha? Oh. Jadi langsung Imam Syafi'i watèe geubeuet bak Imam Malik, Imam Malik nyan ka jeuet keu ahli ijtihad. Hana meutreb geubeuet bak Imam Malik, ukuran payah geubi izin langsung. Han sép leumai nyan keuh. Nyan dum tingkat hayeue ukuran ulèe Imam Syafi'i. Ha? Oh. Kan ngon ulèe-ulèe nyang siat kai, ya, apa, ya, apa, ya, timang huköm. Ya. Nyoe, uroe nyoe nyang ka menyebar dalam di Aceh, nyang harus tawaspada, Wahabi nyang dipeunan droe Wahabi Salafi. Nyan Wahabi Salafi nyan kon Ahli Sunnah wal Jamaah. Wal Jamaah. Kon Ahli Sunnah wal Jamaah. Walau keudeh nan Salafi, kuatrasi nyan iboh nan Salafi, nyang tujuan jih adalah untuk nyak terkecoh geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah. Wal Jamaah. Wal Jamaah. Karena mayoritas geutanyoe meunyoe nama nan Salafi adalah sesuatu hal yang melekat di dalam masyarakat geutanyoe. Aceh. Beudôh di kaplat nyan boh nan droe Salafi. Nyan dipeugah lom droe beutôi. Pakiban cara beutôi Wahabi nyan? Keu awak, di awak nyan, dikeue awak nyan. Awak han patéh keukhalifahan sahabat. Oh. Ha? Nyang patéh sagai Saidina Ali. Saidina Umar han patéh. Nyan dikira Saidina Umar dikira peunan nyang kafé karena merampas jabatan. Beuna jih watèe lheueh wafeuet Rasulullah nyang memegang peunan tampuk pimpinan bèk lé Saidina Abu Bakar, soe cit? Saidina Ali. Karena merajuk kepada saboh hadis. Beuna? Nah, Rasulullah lôn adalah rumoh. Ali bagaikan laksana pintoe. Ha, meunan. Jadi, watèe lheueh meuninggai Rasulullah, watèe lheueh wafeuet Rasulullah, hanjeuet geubak, hanjeuet geumat. Lé awaknyan muphom hanjeuet berarti nyan tampuk pimpinan Islam kepada ureueng nyang laén. Peue meusti keu Saidina Ali. Maka, watèe geumat lé Saidina Abu Bakar, ha, ipeugöt nyang pernah perparakan awaknyan. Ha? Sehingga diitikeuet lé awaknyan. Para sahabat-sahabat laén kafé. Nyang keu awak Wahabi nyan, nyang lagèe nyan iktikeuet. Dipeugah salah gob. Nah, nyang ilôn nyang pernah lôn komen jih. Aku peugah lagèe nyan. Ya, memang han ka patéh. Lagèe lôn peugah. Oh, aci ka peugah lom lagèe nyan. Na laén mun dua boh empang treuk peurtanyaan keu kah. Ha? Nyan Wahabi nyang peugah haba nyang boh nan droe Awati nyan. Ya, Wahabi Aceh nyan. Ha? Oh. Kata kheun lôn lagèe nyan, aneuk hana paih ayah hai. Ha, Wahabi. Jadi, peue lam tingkat geutanyoe, dum sahabat Rasulullah sendiri pun jikafé lé awaknyan. Ha? Ha, dengan depan. Jadi, geutanyoe wanti-wanti dan sangat waspadalah nyang bahwasanya Wahabi Salafi nyan kon atra göt. Beuthat iboh nan Salafi teutap kon. Ha? Sabab jih meunoe. Seuiet di watèe ikeue sagai. Lagèe rimueng tapeusapat ngon kaméng. Nyang ikeue keunan, rimueng seuiet, kaméng seuiet. Nyang ikeue keunan nyoe hai kap, meulikot nyoe tiga meusi empeuen ni. Ha, nyan akai. Ha? Nyoe nyang nan, ya, nan droe hana lupa pernah nyang pasti. Karena nyang lôn komen uroe nyan adalah iboh nan droe Abati. Nyang keujeuet, nyoe lam iktikeuet geutanyoe. Jangankan pernah nyan dalam sembahyang, di luwa sembahyang sunat meuseulaweuet keu Nabi. Sunat meuseulaweuet keu Nabi. Adapun pernah dalam sembahyang, bak tahiyat akhé, nyan sunat ab'ad. Sunat ab'ad. Sunat ab'ad. Apabila tinggai seulaweuet kepada Nabi dalam tahiyat akhé, maka sunat bagi geutanyoe untuk tasujud sahwi. Sujud sahwi. Nah, sunat tasujud sahwi. Ha? Oh. Nah, keu lagèe nyan. Di nyan keuh, apabila neumat-mat HP, bèk neu-eu peunan atra awaknyan, iboh nan Salafi, bèk neupike droe nyoe, oh, nyan paih that nyoe. Saban ngon Salafi dayah, si piôh geuh. Nyan utak Wahabi, dan malah nyang iboh nan droe Abati nyan, Wahabi nyang di Aceh. Nah, nyoe keuh nyang peureulèe peunan taneuk peugah dan perlu waspada kepada ureueng droe mandum. Ha? Oh.